malaga pia kana achita phone se da huma moi ani di linking kun da phom nin si khasi le mane sama huma kana ai lai bakche aloi bata ta ba indu parwagi mitam khinbagi thoram chau na pangthok puduga president ki report dum pi hodre mi loi hanagi na adu ngasi su aloi bada sharing macham ngai langthok chege egi sharing ki mami layek pa taibang semba mapu kuirabani nijarakpa khubang chepna chana lupa lanthum pamjade nafamdagi leijade kalak meu basu lei apamba ma nigadaba nafamdagi aina habira u layekpa matang inakshida mapu inakshida mahapu jek nanaba aigi apambadu taibang mapu nahakna yekhange layek khara uraga saktam do miyamna makhoi gi thodang kathok lamba tabu nungda tuthuk nana leiruraba wari singul kaya do lisang sitna khangau naba tungi mirolna mi manba sasing amuwa thawai jokliba singna nupi angang khaktana jaibi thawai loriba yum ingkhol kaya tangoi on khaba khungang sindo yeklamu mayek lana uraga mahakna jekliba layak sindo amambagi lonchat akaram wakhal chatharuba khudingmak makhoina nungthukpa poknanaba layak singdo ururabada nungonba phaunanaba mahusabu khangnanaba thaugalon lonchat thakshi khasi ngaknanaba lehounaba tungi mirolgi kaitharakliba kanglup singsi samjinba yananaba toijainara punsi pukningsi punsinba yananaba saktam amatang adugumlaba jeklamu layekpa nangi hai singlaba turi aduna jeklamu layek amatang jeklamu layekpa nangi hai singlaba turi aduna mayam kahana